Jadi hata hutan situ tuma sude nasa huriai, rodi nasa nau begesa, ido sahatna, mertua donato mangihun hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Maredeita sabuk wede nomor 610 lalu ayat sada. Godang habor suno sai beto manao sai utono ku Yesus saleleng Ta tidak ko mahaporsetai songon na hina tidak ko nidongata sa porsiao di sadok portibion ra mai tamadok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargoda satu dosan nato mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba nasasadai imana tinubon ni si Maria nagabe-gabe sa tod di porbadia adorak sa bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpazal di ibana di hau pinor silang, na tuat tubano toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahul tu siamun ni debata Jahuba, amanai pargo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogut tu tanaon, manguhumi alat na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada hurian na badia, huria atau bani halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatain na mandok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohot dia ngoluan na sora suda. Amin. Kur. Ina gloria.
Tabigi maju sauna pataka sutiting nama sa diuriata na jinahaw ni sa halak perhalado ni uriata. Yesus Kristus, inilah warta jemaat kita, warta gereja di dalam minggu ini. Yang pertama, sermon gabungan. Pada hari Rabu 5 Agustus 2020 dilaksanakan sermon gabungan dimulai pukul 19 secara live streaming melalui YouTube channel, kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. Yang kedua, persembahan bulanan. Pada hari Minggu 9 Agustus yang akan datang, dalam setiap kebaktian akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Agustus. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Persembahan Namar Boho pada hari ini Minggu 2 Agustus 2020 kita juga akan mengumpulkan persembahan Namar Boho dalam setiap kebaktian untuk Sekolah Tinggi Guru Huriah, Bibil Pro dan Diakones yang akan diserahkan setelah khotbah di tempat duduk kita masing-masing. Seksi pendidikan, melalui rapat seksi pendidikan maka diputuskan beberapa hal tentang pelaksanaan pendidikan agama Kristen tahun ajaran 2020-2021. Yang pertama, penambahan guru pendidikan agama Kristen dan pemberian SK guru periode 2020-2022. Yang kedua, pengadaan sarana pengajaran. Yang ketiga, pendataan siswa baru tahun ajaran 2020-2021 dihimbau kepada orang tua untuk mendaftarkan anaknya yang akan mengikuti pendidikan agama Kristen dari tingkat SD, SMP, dan SMA dengan mengisi formulir yang telah disediakan seksi pendidikan yang dapat dihubungi kantor gereja dan Ketua Seksi Pendidikan Nyonya Sintua J. Huta Barat Boris Tompul. Waktu pendaftaran selama 2 minggu terhitung mulai 27 Juli 2020 sampai 10 Agustus 2020. Yang keempat, dihimbau kepada orang tua untuk lebih memberi perhatian dalam pendidikan agama Kristen supaya tidak terjadi permohonan nilai hanya saat dibutuhkan tanpa mengikuti pembelajaran. Yang kelima, pendidikan agama Kristen gereja kita masih dilaksanakan melalui online dengan memberi tugas di rumah untuk metode tatap muka jika memungkinkan akan dilaksanakan 21 Agustus 2020. Kemudian berita duka cita. Pada hari Minggu 26 Juli 2020 telah meninggal dunia Ibu Poibe Boru Sihombing atau Opunggo Kelas Boru yang tutup usia pada 85 tahun yang beralamat di Jalan Kerkop nomor 14, Jemaat WEK 8 dan pada hari Selasa telah dimakamkan di penguburan Kerkop Lui Gajah. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan dan sudah dilaksanakan penghiburan dari Huria sekaligus pemberian diakoni sosial Huria. Periodisasi pengurus Persekutuan Perempuan Distrik. Rapat periodisasi perempuan Persekutuan Distrik 18 Jabar Tendi yang akan dilaksanakan pada Sabtu 8 Agustus 2020 waktu pukul 8 tempat HKBP Jalan Sisingamangaraja yang akan menghadiri yaitu dengan nama-nama yang sudah tertera dalam warta. Penabisan Penatua pada hari Minggu 9 Agustus 2020 akan dilaksanakan penahbisan Sintua yang 3 orang calon Sintua dalam ibadah pukul 10.30. Sebelumnya pada hari Selasa nanti 4 Agustus Panjak Konon di Parhalado tanggal 7 Agustus 2020 ibadah pemberangkatan sekaligus penyerahan toga. Song leader. Saat ini gereja kita masih kekurangan petugas song leader dan multimedia. Karena itu gereja kita memohon kepada jemaat yang mempunyai talenta suara untuk mendaftarkan menjadi song leader dan multimedia ke kantor gereja atau kepada ketua seksi musik Amang Sintua J Manurung dan kepada Sintua WEK untuk merekomendasikan jemaat dari WEK-nya yang memiliki talenta supaya dikunjungi oleh ketua seksi musik dan pendeta resort. Jadwal kebaktian setiap minggu untuk pukul 7.30
untuk tanggal 9 Agustus 7.30, week 6 dan week 7. Untuk 10.30, week 4 dan week 9, 13.30, week 1 dan week 5, 16.30, week 2, 3 dan juga week 8. Bapak Ibu, demikianlah warta gereja kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapasa mah pelihat tanda berjulu. May tamaredda sa bukid desa ni Jehovah. Nomor 750 ayat sada dohot udukna. Santo Coluco Yesus Sahatu Dameni debata na sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam.
Amanginang nadia holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus melalui tema di Tuhata boy hita muse marlasi roha Jepang di bagasan tikion di parmingguata di minggu pawalu hondung Trinitatis jala topik ni minggu ta ima maka gigi hon sisip dohot korupsi laos disomba sahak mata benami dohot Tuhan waka manginang ruas ni huria na manoton secara live streaming di Facebook ni huria ta dohot di YouTube channel ta na kading arong hujaha arong nasian Bengkulu arong nasian Jambi bahkan arong nasian akka daerah-daerah na asing mau lihat tema nuaing amanginang tabuk kamahata ni debata nagabe jamita di minggu sadarion ima sian 2 Musa bidu 20 tolu mamukamai sian ayat sada sahatu ayat sia molonang tabuka tajaha mahata ni debata aung do di son marsika soring mahita dang jadi para ratonmu barita gap-gap jala unang paherbang tangamu rab doho parjahat gabe sitidakon hageduhon napogospe dang jadi apinanmu di paranggulatan na molo didaho halo deni halak na makagigihon ho madate dibahin soratna dang jadi pasobuammu peak ikon paheheommu doi rab dohot binuanda sai paholang maho sian hata gap-gap jaladang jadi mate bunuanmu halak na lidang dohot na tigor ay dangolo au mamitori halak perjahat dang jadi hilakonommu halak dagang ay diboto hamudo rohani halak dagang ala halak dagang nang hamu na jolo di tano Mesir ima sahat na mulyante may Tuhata amanginang na dihaolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ra di bagasan akan masa sinuengon terlumo bima di pandemi ni COVID-19 sia na somar haujungan na mabahin habiaran na mabahin hita waswas mabahin hatahuton jala dangbui behita sahat tubagasan tikyon rupani laho mangulahon manang madalaton akka nasomal taulahon secara bebas di parangguluh ta baboy manohonon songon sonari moliate ma nungalubis sa bulan hita di masa-masa new normalon laho marbinggu alay nangpe dangboy dope hita hudul marsijonokan dangboy dope hita rupani marsijalangan dang nasuboy alay belum disarankan marsijalangan dang boy dope hita martamue dang boy dope hita lao tu akka inganan-inganan na biasa tadalani lao mangulului akka hiburan-hiburan jaladang boy dope hita marpungu di bagasan parsaoran di tonga-tonga di huria marhite-hite
parsermonan wek dohot parsermonan kategorial namasa di tengah-tengah di huria. Jalan asiroha akayanak kota sekolah minggu sahat tu sadarion dang di paluas dope mar minggu alai nang pesongoni tong dope marla siroha di saluhutna kinerja keras ni aka guru-guru sekolah minggu di nalaho mabahen par minggu di sana atikpe secara Zoom atau marhite YouTube channel di Bagasan Tikyon. Alai tahamulate ho di saluhutna. Alay na masanuang nang pedi bagasan akan nasisongoni na tadopi di Bagasan Tikyon saya arong-arong do jolma na mabahen kesal, membuat marah, bahkan membuat ketakutan semakin merajalela. Imana marhite-hite na parsidohot menyebarkan berita hoax, manang berita kebohongan. Dingot tamu dope na di bulan-bulan nasal pudangi sampai soterida telur ni manuk di pasar. Habis diborong. Ala niaha, ala adong sada baru tubuh, hola sorang imana pitor makatai, didok ma molo neng selamat tamu, ikorobu semuda do tolor. Jalai ko ngalak kamu doi pagi dohot sore ina bersiguru matong jol mada mau li toloron sampai habis sampai naik do argani tolor alani HP berita gabus doi berita hoax doi masa muse nata ida aka berita na Rosian WA group na disteruskan na disebarkan sahat tuhita lau pamatehon virus koronaon ikor rebus semuna do rebusan ni bawang putih hinna jahe hinna harum se tahe idokon lemot dong se do akan asing idokon jaladong dong se madok unang sape mahiang aru-arui iko marai do terus aru-arui asa unang hona virus corona inna tangido diulah hojol made adong namang gulahon ya bahkan adong do na bersaksi palsu saya sudah sembuh dari corona karena meminum ramuan itu dan ini inna HP penelitian tidak pernah mengatakan itu adalah benar tangido Jalagorang akka barita-barita na asing mo siya manginang na mabahen guk akka tahutan ni jolma. Termasuk pakai pelindung diri. Adong do huida jolmon lau belajar tu pasar pakai APD mana? Saya rana lau tu rumah sakit. Ya aduh bering pakai APD langsung lengkap beh. Iba di mana teh naruh. Ya. Mau pakai masker, doh pakai facelift, biasa doi, doh kena. Ya. Bahkan mau lau kita tu ada instansi tertentu, ikon disemprot do jolma. Nah, terus ada yang membuat BPKB di mobil mau tu Polres, mau neng masuk, ikon disemprot doh motor ni BIP, disemprot asal steril. Alai buhama dohonon imana masa bohama asaboy unang hona hita lahu menjaga diri unang parsidohot hita di virus na masa di Bagasan Tikyon tajaha muse berita ngagu nuang di Jakarta aka huria na ditutup dohot aka inganan-inganan na asing di Medan pastor pe ngahona alay mo lang tayo nga sehat na sida doha ka dong na asing ngago aka cluster alay persoalannya kenapa orang banyak mengambil keuntungan dalam masa-masa situasi yang sulit ini yang membuat orang makin bingung yang membuat orang makin kewalahan yang membuat orang makin ketakutan dengan menyebarkan berita-berita kebohongan dan berita hoax.
Iban terjadi, apalagi nahato panjama sonarion mabaritahon berita nasositong marhite Facebook dohot marhite grup WhatsApp doh akan asing. Mekel dojol mamabahin berita na bohongi, bohama asa ribut, bohama asa hancur, bohama asa unang hadameon di tonga-tonga ni negara doh maksud tahun. Disebar homa berita-berita songoni. Tokin naik neng marsidu di gudang ma huriata di bulan Oktober. Ngamasan waeng akadongar rupani. Laho patuduhon pimpinan nanang si pilitonon na. Alaya dong do huida piga-piga no so bijak mamake media sosial laho pararaton berita naso sitong. Alay saya dauma akan amasa nasisongoni siya tonga-tonga di huriata. Oma barita na adong na di penasahat ni huriata di bagasan tikyon di hamua kamanginang barita taringot tu saluhut na manang tuwaka bangso Israel adorang sosahat na sida haduan tutano imatano Kanaan na dijanjihon ni debata, tetapi harus ada undang-undang dan harus ada aturan yang harus mereka dengarkan dan diperdengarkan dan harus dikerjakan sebelum mereka sampai ke tanah Kanaan. Karena Tuhan tidak mau ketika nanti mereka sampai ke tanah Kanaan, hidup mereka sama dengan hidup pola hidup dan sifat tingkah laku mereka sama seperti mereka semasih tinggal di tanah Mesir. Tetapi Tuhan menginginkan agar ketika nantinya mereka sampai ke tanah Kanaan, mereka sudah memiliki aturan yang baru, mereka sudah memiliki tatanan hidup yang baru, mereka sudah memiliki ikatan persaudaraan yang baru dan yang kuat dalam Kristus, dan mereka harus tunduk satu-satunya kepada Allah yang memberikan kebebasan, yang memberikan kemerdekaan, dan yang juga memberikan mereka segala sesuatu yang mereka perlukan. Itu yang mau diinginkan oleh Tuhan kepada orang Israel. Allah na diboto di bataro, songon dia do hatak kangon ni bangsa Israel. Tuhan tahu. Di boto de batano songo dia do hatak kangon na sida. Pangalahon na sida. Alaya sa unang terjadi pangalahon na si songo ni idopan na di bayan debata manang dilehot debata sada aturan na baru naikon iulahon na sida. Adorang sosa na sida tu tanah Kanaan. Molon na minggu na lewat aturan na nilion ni debata haholongi ma dongamu jolma doson songon dirim kasihilah sesamamu manusia kan itu unang adong nama bahen hasugon ni rohani donganna unang adong nama nipan dendam unang adong namuruk unang adong nasomakkaholongi unang adong makatatai donganna unang adong na merasa sok hebat tua kadongan na paling suci ido di debata di jamita di minggu nong salpo nuain jamita di bagasan tikyon adong 5 na si pasaha to ni debata na parjolo unang olo hamu pararaton berita gab-gab jala una kamu sarobang dohot akka parjahan gabe sitidangi hageduhon las dohot laho mangyuton tahi-tahi akka torobni akka parjahat jala una kamu olo papungu pangluahon hata bada mangalap hata manaruhon hata ido nalaho papelhon uhum say unang mahamu olo na sisong ni iban na parjolo. Bahasa Indonesia didokon jangan mengucapkan saksi justa, jangan mau menfitnah dan jangan mau membuat pemecah-mecah di antara sesamamu manusia melalui perkataan. Kan itu, unang ulo mapula-pula. Apalagi fitnaon, berita gab-gabon,
Fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Akhirnya kinada. Difitnah, dihatahon, dihatidakon, nangpe, dang diulahon dongan. Yan itu. Jala jod do hita, mukira heado hita difitnah halak. Alai, hita pe, heado menfitnah halak tanpa tak terduga. Kan? Karena fitnah itu mau didokon lebih kejam dari pembunuhan, artinya memberikan atau menyaksikan, memberitakan kabar berita bohong dan fitnah itu sama saja membunuh karakter temanmu, membunuh saudaramu. Walaupun nyawanya masih ada, tapi kau secara tidak langsung telah membunuh sifat yang baik daripada dia dan juga membunuh sifat yang baik daripadamu. Itu fitnah. Didokkom ma naso diulahonon na. Ya. Didokkom ma hajahaton hapedak kia diulahon dongan na. Ya no so ni. Idopan na didok debata sotung olo hamu paraton barita gap-gap manaruhon mangalap hata siya dongamu. Madapuhon dongamu. Sitidangi hageduho kol. Sotung olo. Napesongo dia keadamu. Ale beritahu berita na tigor. Beritakan berita yang benar dan jangan memberitakan berita yang tidak benar terhadap sesamamu manusia. Ido makana jamas sonarion adong video, adong rekaman CCTV, jaladong ala-ala bukti nabui memperjuangkan kebenaran seseorang di mata hukum. Jaladang bui sasitongna jama sonarion hita asal tuduh kalau tidak ada bukti. Sama saja kita menanam bara api di atas kepala kita jika kita melakukan hal yang demikian. Ya. Apalagi setabi aka hamu aka ibu-ibu. Ya. Sotong olo hamu mangalap manaruh kata. Sibolhut dogarre. Ibu tahu sibolhut? Sibolah huta. Ya, boy imana mabula sahuta ala ni pakkatayon nadong sian pamanganna. Dia taruh kata, dialap kata, ditaruh kata, dibaritahu tu nasi, dibaritahu tu son, dibaritahu tu son, dibaritahu tu son. Ido panna molo dihalak batak adong hata ninna tu ninna. Ibu tahu dia ninna sianu, anggo upung di sianwi. Ay ngasong kono kape. Geleng na. Ay sono kabe, sono. Itu isi medok. Ninna siya donang. Inna. Biru, itu teh. Sugut nai. Lau muse na mabigi. Imada, hubigi sianu. Aung berita sianu. Tang itu. Ujung na dang binoto isi na gabe sumberna. Alai hatai dang natikos be hataun na. Heado bere kamu kuis molrak salau 5 atau 10 tahun yang lewat. Ale sonari dakarong behu berengi. Tabo do hutot kuisi. Adong pitu hala andong. Isuru mapake headset. Dang itu. Jala atar belgado musik di headseton di mahalak. Jadi marsi pudi-pudiam mak. Pamana ausada dijoloku. Alai sudah pakai headset. Dungi Roma nama buan acara kuison di dokma. Ini. Oh sudah mengerti. Ipa buat matu jolo dah. Ipa sahak mak sitong dope kan itu. Na nomor 2 ipa sahak maha tahun si nomor 3 nggak mulai silap hatana seda kan itu. Nggak mulai mago hatau seda kalimaton seda. Dungina
nomor tolui orang ketiga dipasama musai ke ada orang keempat. Nah mulai tolu kalimat namago. Sahak matu nomor pitu ujungna Roma pemandu kuison disukum ma tu nomor pitu. Apa beritanya? Ini beritanya. Oh salah. Ternyata yang ini yang benar. Secara tidak langsung amang inang menggambar hon songodi do HP nguluni jolma. Mabege hata tidak sepenuhnya dia dengar, tetapi sudah langsung dia beritakan. Itu sebabnya hindari pembicaraan dan hindari maka tidakon hata yang betul-betul belum kita dengar. Una sabola hata di BG ale nungga sagudang di lehon dibicarakan. Ya. Ayo mahita sipata mendengar setengah, membicarakan dia yang paling hebat, ya kan? Mendengar seperempat, menyampaikan 100%, merasa dia yang paling benar. Ima yang tak hindari, ima na parjulung. Napa dua hon dihamua kamanginang, kita harus adil dalam setiap perkara. Boy di dauta di ayat 3 doh di ayat naponopon. Di ayat 3 didokon napogospe dang jadi apinanmu di pergulatan jala ayat onon didokon dang jadi pailangomu uhum tuhalat napogos hasal hotomuna di pergulatan nih. Ya. Jadi mulu pogos ibana adong do dua hal taringok tu napogoson memang mulu di perkara di hukum. Adong do jolma menganggap songo dia pesitong na napuguson alega besala ala napugos ibana. Sarupa dui di halak kita. Las buhape hamoran ni jolmon. Ahana di dokna nang pesala sitaw ni sitong may. Kanino? Molo nga makatai. Apalagi maaf kata dah. Apalagi arong inna halak namora di sada gereja doho paditay mangengge-enggehon hata namoray hape salah. Itu luar biasa itu. Ala namora imana ahana ni dokna sitaw na salamay. Ala na pokos ibana nang pesitong na di dokna sitaw na salamay. Durpuk tahun di dokon nang pehalak na pogos. Ya. Walaupun dia miskin, ya. Jangan engkau memihak kepada orang miskin dalam perkaranya. Molo ditolu Musa dia bidusa pulsia ayat 15 di dokodo. Dang jadi papelobu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnida nidabuhi, palea halak na pogos, pasangam halak na sangap, ikom marhite sian hati goran, uhuam mudongambu. Bahasa Indonesia, jangan kamu berbuat curang dalam peradilan. Janganlah engkau membela orang kecil dengan tidak sewajarnya. Dan janganlah engkau terpengaruh oleh orang-orang besar. Tetapi engkau harus mengadili orang sesamamu dengan kebenaran. Artinya tidak memandang siapa dia, bahwa walaupun dia orang kaya, walaupun dia orang miskin, walaupun dia orang jabatan, tetapi jangan melihat orangnya, tetapi lihat apa perkaranya. Itu nasito. Anggo Jawa sino aingon. Isi na gurang hepeng na, isi na marjabatan, imana mo na. Bau pamana, songon nahya terjadi di negara todangi. Sada ina-ina na pugos, nga mabalu, nga matua, alamaledo butuhana, ibu imana gadong ni sadap instansi perusahaan. Ala na maledo imana. HP Roma na mengawasi ladang perusahaan on ibereng ma beh awang ina metu ng manako inna itakut ma iba buam matu polisi Roma polisi di dok ma sudahlah ay napugus de biang merdame ma adang las buah pe ikon ku perkarakan indah jala
sampai turun tangan do direktur utama di perusahaan jupang ma di pengadilan. Roma hakimon ala nunga di bereng sudi perkara, nunga adong saksi-saksi dan bukti, dungi di dok ma atong huputus somma in hakimon. Ho inang marsala doho, ala dibuat to lu biji gadong, nasop uga sambo, nasop punam. Dungi ala ni salah ho, hudendama ho, 1 juta rupiah. Una denda may nangon dang ino. Una denda tangis ma napuguson amang tahe. Hola tulu biji garong do na hubuat ala na namale do gabi di denda 1 juta. Ito. Angko halak nasing akan namoray dokon. Ore ikosongoni dutong adil. Hape Roma muse hakimon. Nuaing napaduahon. Tu saluhut na hamu na adong di bagasan ingalanon. Hudendaha mu 100.000 be sahalak. Ala dia ala di pasabu hamu adong sahala ina-ina na mabalu na matua di tonga-tonga mu na mapogos na male-male dang di lelek kamu mangan. Hudenda mahamu 100.000 sahalak indak. Tersongko majol ma. Atong Roma hakimon isuru ma stafna buat sude 100.000 be sahalak hudenda sude indak. Didenda ma sude. Dohok direktur utama di perusahaan didenda 100.000. Dohok sudi halak na manoton 100.000. Pungu mahepengon 7 juta. Dang itu. Dungi Roma hakimon. Inang 7 juta nuang dendani sudi halak na disone. 1 juta mama bayar dendami, 6 juta nai buam mamulak omma hepengmu. Mangambaho in hakimon. Adil lui, adil. Sonang tepuk tangan mah jolma. Hore inna. Imah keadilan. Artinya tetap dijatuhkan hukuman kepada yang salah ini, alai dicari apa yang menjadi penyebabnya dan dicari bagaimana solusinya. Itu makana adil. Jadi dang pasobota molotung pesala nang geleng tapi tahui. Aku mau berbeda gelekku. Mau tangis di mana? Terkusuk do. Kenapa? Dibikin si anu aku begini. Usukku dokter wapini. Ale husukku do pealone. Dia apa kau? Begini. Pahudul dui. Masih tujuan matok laki kangi. Masih tujuan. Bukan kau tadi begini. Bukan kau. Sudah. Kau salah. Kau salah. Kok aku? Indah. Salah. Kenapa kau pukul? Kan dia duluan. Iya. Tapi kau juga pukul, salah. Sekarang mardame. Ini mana langsung mardame. Saya jom naik. Ngamitur marsipida hali kau bereng. Aidu hapida dan akon. Satoki marsimuru kan? Satoki ngamar mardame. Angko nama tua. Isi dia begini dia. Cuy, ini dia kan. Suatu songan itu. Napa toluhon di hamuak kawanginang. Hahologi mak musum. Di ayat obat doa ayat 5. Itu mana di doa ayat obat molo jupako lobuni musum manang haludi na nalilu iko mulak togi horomu ibana molo di daho halodi halak namang gigi hoko madata di bahen sorakna dang jadi pasobomu peak iko paheomu doi rab dohot binowana. Itu makana salak kado umaju ajaran di Kristus sian akan asing. Molo Yesus didok, molo di pastap, aro tahe, pipi bahasa Batak na tahe, hurung mo tahe, sabola siamun, lehom muse sabola abirang, coba halak Batak, pastap, masih siapa tapi tahu, enggak, kan, tidak, molo adong na di hodua, leho tudongamu sada iman didok Yesus. Jala di pada narubi pe jelas to didokon molo adong musum nasoboi be mangalo unang bunuh. Ale paloas ibana bulak. Itu jelas.
matutu. Ya ma di huta dah. Merbeda mana merti tanggaun. Hape ruas tabusidon HKBP 2 tahun. Namar hamarangki muse. Merbeda alani natana do. Anggo halakine do marabang adio biasa do. Dang boy sirang las buah HP abak kudui. Las buah HP anggik kudui. Idna kan? Alai natana merbeda. Jadi macam rumah do perbedaan yon. Majomur MP anggi naon dang apala buy lewat sasenti pe sian jolor jabuni abang naon. Nah itu. Memarkir motor pe abang naon. Dang boy lewat sasenti sian jolor jabuni anggi naon. Bahkan di foto hamu do biang na dang boy lewat. Mula dong biang diang kinon lewat sian jolor abang naon pitero di datong malili ibu do talo otak. Wah kinda. Berbeda apa? Pasal otak kopi aku. Basis maduru biang mulai lewat saja buku. Torinda. Berbeda ambe. Ya. Tetapi jelas dikatakan kasihilah. Ya. Tidak boleh engkau walaupun engkau melihat lembu musuhmu atau keledainya yang sesat, maka segera kembalikan kepadanya. Ya. Dang boy parsidohot akan asing alani suguni roham. Dan awam dosoni. Sudah serba salah. Inatai do nagawi alona, ale doho anak-anak, doho aka pahapahananda, doho aka kendaranda, doho sudah tahi ahan adong di bagasani, gabe hasogo ni roha. Hadu hubegi jamitan ni sada pareses, didok bersongonon. Jika engkau tidak suka dengan perbuatan orang lain, maka bencilah perbuatannya, tapi jangan benci orangnya. Bencilah perbuatannya, tetapi jangan benci orangnya. Molo tungpe dang bui tarpasi diko haci ni roham tu ibana tangyak ko di bana. Nah itu tangyak ko di bana. Nah kemudian paopaton amang inang unang oloh maka tidak kon hata na tutu artinya unak koloh bagabus dia pita di dokon saya paholak kamu ma sian hata gap jaladang jadi mate bunuamu halak na lidang dohot na tigor aidang olo mamitori halak perjahat inna unang olo hamu margabus las aha pina masak adong do istirah di hitaon parilmu selamat. Aung musa istilah ular kepala dua. Aung musa istilah bunglon. Molo bunglon ibu tamu do. Molo tu narara imana, gabe narara do kulitna. Molo tu na hijau imana, na tu na hijau do gabe kulitna. Ima hata na pergabus. Kemana-mana pun dia bisa. Jalan terakhir amang inang. Unang olo hamad jalo sisip. Artinya jangan mau menerima suap dan jangan mau menerima atau korupsi di dalam kehidupanmu. Aido tutu. Salah satu yang menghancurkan negarawan adalah menerima majalo sisip doho korupsi. Nggak terjadi tonga-tonga di negara do maksudnya. Nah terus ada menelepon ma itu makatai ma mahal kali rupanya mengambil surat pindah ini mana surat pindah apa surat pindah KTP bayar 250.000 ini mana jadi dia mah bayar niku iya harus bayar kalau enggak dikerjakannya itu tahi HP gratis do Nabi Noto, gratis do Nabi Noto. Imak kana masa. Artinya banyak orang zaman sekarang ingin kaya dan cepat berpenghasilan yang kuat agar bagaimana dia memiliki segala sesuatu yang dia butuhkan, tetapi dengan cara instan, yaitu caranya adalah korupsi dan menerima uang haram, menerima sisip.
Ido menghancurkan. Ya. Ada kinata, sudah do perlu hebeng. Sudah do perlu ingin manuhor songonon, manuhor songonon, manuhor songonan, manuhor songonon. Ale molo dang siad dalanna dihagigod di batadwe. Ido banna di dokon dia walui. Unangolo hamu majalo silehon lehon. Papitung mata ni halak akan na togor na tongor hian nian anggo silehon lehon. Jala di papiol parhatan ni halak partigor. Menutup mata kebenaran jika ada orang yang menerima korupsi dan juga menerima suap dalam hidupnya. Ya. Jadi dang jadi hitam majalo akan nasi songoni. Lasongon dia pegudangna. Tung solo hitam manang jangan mau menerima uang yang seharusnya tidak jalannya. Ya. Kenapa? Memang tabu dunia menjalui. Hatok beri mamora. Allah ikon atau sata do bahwa Allah sangat membenci tingkah laku dan sangat membenci cara kehidupannya seperti itu. Nah, hamang inang, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Ido bana ikum pada otado akas sifat-sifat nasi songoni. Ya. Jangan bersaksi dusta. Jangan memberitakan berita bohong. Adil dalam setiap perkara, mengasihi musuh, dan jangan korupsi dalam kehidupan kita. Jadi ikositong do hita na mangulon. Unang olo hita mangulahon hata nasoge, pabahenan nasodenggan di tonga-tonga di nguruta. Alaniaha dihaholongi debatado aka dalan ni halak na tigor nang pepogos ibana di arta ale mamora di bagasan haporsiaon. Amin. Martanya kita. Ali Tuhan Jehovah dibata aman nami di bagasan anakmu Tuhan Nabi Yesus Kristus. Moliate maali Tuhan disude akka pangaramotiomu ro di pasu-pasu na di jalo hami di bagasan gulu nami. Tarlumobi di bagasan minggu sadarion di paluaho hami sian parmaran di lioko hami hahi pason gajang niumur ro di gugunay baru di lioko di ali Tuhan dang alani gugun nami alai alani pasu-pasu doho pangaramotiom udui saluhut na napinasahatmu ali Tuhan di bagasan guru nami. Moliate ma Tuhan di bagasan parmingguan nami sadarion bui hami rap doh dongan nami sahaporsiaon. Bui hami memuji pasangapun guarmu na badie nang pi Tuhan tong dope hami menjaga jarak, menjaga diri. Alai postoro harami Tuhan, ramotambo manggulu nami. Padao masa luhut na akana masa, tarmubi virus COVID-19 na sumber hajunga dope sahatu sadarion. Dang nagabe virusi manggota api rohanami, lau mamuji pasangapun guarbo dabade. Jalalas akarwas ni huriang petuhan narap marminggu dohot kami secara live streaming totong mapasu-pasu jalaramuti nasida. Ali Tuhan nunga takas utang kami hatam nabadia. Na mengajar hontu kami pangalaho na dinggan. Doho pampahenan na tama hobar tunalomo ni roham. Asa jaga kami disaluhut na pangalaho doho pabahenan nami. Asa udang holo kami Tuhan para raton barita gap-gap. Asa unang kami olo paherbakot tangan nami rap doho akaparjahat. Gabi sitidangi hageduho kami. Asa totong kami adil disudi akka
perkara di tonga-tonga ninggulu nami. Asa marsia holong memahami ali Tuhan songom hatam nabadia na minggu nang salbu. Asa marsia holongan kami songon sesama kami. Asa unang holo kami Tuhan maka tidak kon hata na sotutuk manang hata gap-gap tua kedongan nami. Jala ison ako padahon nami ma Tuhan. Ima akka sisip silehon-lehon nalau papitukon mata ni haka-haka hala na partigur. Ali Tuhan di mata. Alay dang tarulahok kami sa luhod na Molo dako nagabi madungani hami doho na pargugoyhok kami. Atong Tuhan sayunang mahami holan pananginangi dito hatam na badia. Alay pargugoy mahami parbisuhi mahami dinalaho mangulahon hatam na badye. Asa madala kami di dalan hati korang wali Tuhan. Asa unang ngolo kami mangulahon hata na dinggan doho papahenan na sotama dia dopa mo na badye. Asa gabi pasu-pasu ngulo nami. Dohot gabi habaoran di pasu-pasu dohot tua kedukan nabi na humaliang. Ali Tuhan ramoti matutong na sinakapan ni roha. Sudia kasakap-sakap na di bagasan diri nabi doho keluarga pasu-pasu mali Tuhan. Dia kana niulan ni tangan nami pe ramoti masaluhud na. Akaya nakon nami na daudoh na jonok siya kami. Ro di saluhud na kapuparan ro di pahopu nami ali Tuhan. Ramoti manasida di dia de penasida maringanan. Dia karuas ni huriam na berduka cita di hari nang salpu. Ima keluarga besar tabunan. Ima nang perjolo dia lapo sada ina nani holongan nasida. Ali Tuhan pargugui nasida. Jalaleho mapangapulion nasyako. Asa tarapul sudiyaka poparan ni inanabi na parjulo borhat siya tonga-tonga ni portibion. Ramoti akaruas ni huriam na dibagansan persahiton. Pasu-pasu Tuhan aka ubat na pinangan. Ro di aka sipangan sinumon. Ro di aka bantuan medis pe. Totong mahupasa tami turumpamu. Di aka namarulang tahun. Doho namarulang tahun pernikahan pe Tuhan. Pasu-pasu manggulu nasida. Moliate ma di pasar ho sada umur na gajang. Di tonga-tonga ni ruas ni huriami. Dohot pardonga saripeon nasida. Ajari nasida li Tuhan maka melatihon salhut na akapabahinammu. Doho di keluarga ni ruas ni huriam pe Tuhan. Na di hari naung salpu. Na di lioko Tuhan sakap na dinggan di tonga-tonga ningguluna. Ima dia manami keluarga amang si manukalit boru sinaga. Pasu-pasu ma Tuhan keluargai. Ramoti manasida li Tuhan. Jala ajari nasida. Maka melatihon saluhut na pabahenanmu di tonga-tonga ningguluna. Ro dia kaya na kon nabi pe Tuhan. Nanang wisuda nang pe secara online. Alay moliate ma Tuhan. Nunga sipul persiajaran ya kaya na kon nami moliate ma sude dang ala ni gugu nami. Alay ala ni pasu-pasu. Dohot pangaramotion na pinasahan mi. Atong pake masudi akaya na kon nami Tuhan. Asabuy na sida. Mangulahon ulaw na hobarto na lomo ni roham. Dapot akka na pinarsitan ni rohana. Jara dapot akka nagabi las ni rohana. Ro di akka na tua-tuana di bagasan tikyon. Dinalaw mula pe hami Tuhan. Ramoti jala pasu-pasu mapadalan nami. Padaw hami siyan parmaran. Asaboy hami boy jupang roho keluarga. Saha tu bagas na bibe. Di bagasan na sirohan na siyako. Moliate mau matang yang nami. Di bagasan anakmu Tuhan nami Jesus Kristus. Martangnya kami Tuhan rupamu. Amin. Tapuji ma Tuhan tambar hite ede nomor 730 ayat sada. Sai patama diri ale
Saya pertama diriku oleh Tuhan, Bapa terhina ulimi Tuhan, suruh makondimi Tatangnya ko mapeliata tu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo haruran di saluhut sedon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na lion mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huntanda hami gudang di sidole homi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin yang di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya rumah kerajaanmu, saya saat malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, leon matuhami sadaron hanguluan siap hari, saya sama dosa nami sawan panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Una kami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Saleleng deleleng da. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasar hodma damena tutodim. Amin. Amin.
Selamat hari Minggu. Dengan kedua manginang asa langsung mahita haluar ala neng semproton ni sitopan mah muse gereja lau parpinggon tu jam sada. Ya,